haino hailam sukuno jotonani blogo tabuk baji 11:30 angke thui bajakha hingke 12:00 no naisingui tongo tabuk 12:00 bajika tung onko nokni borok rok joto thujakma thujani cherai thujak hingke darasung nokni borok bo thujak hingke ba ang saising tabuk 12:00 bajika tung naisingui tongnai ang bo waisa pono bo tongo je 12:00 ro khe tini no tongsinai ang New Year palainani bagui ang saisung no use khainai Happy New Year joto friends rok no joto no bisi kotorni chibai yapharo hingke angke cake bo nahajakliya cake rok rai mangkhamung pogoi si tongo ang cake rok nahari cake rana rok hingke tani tabuk se mui tongmano mane horose asuk tong tongtoi mui tongmano cake rok pono nahajakya baji rok bo nahajakya hinui onko buili tabuk baji rok soklai tongo cake rok ralai tongkhana hingke ang nahajakliya pogoinai hingke 2024 complete ongoi 2025 oro hingke ang bo rasinai da hingke tabuk to maraliya haipono kokoroi ulo rasinai hingke jotono norok tini ni blog no nai tongdi. Good morning papa. Happy New Year papa. जोंबो New Year ni salaisinai ta amo bai tok tu manisi bai si jongno chari klangnai New Year ni bai bo rungri tok ro ma kara karo no first time bo nogo bo selaro kori hingke bo bono ma khlai kata berina phaimani se bosa haike dog rok bo dumo kha ro kha haipono bo se snamai songai sari to snai bo sala ka ba ke snamai dong bo ta Nó ya đa năng mà. Vậy cháu có làm là dạng có rung lại xin này. Ê bà kita khati kon gara. Bot ঠিক তোর মাইয়া তাহার পূজা মাই খাবো না। kurung borok bai law law khai se norok phale Ani জীবন লাই kha he negri sino nogre phaisa sabjani noko koi Gila botok teuy. Moro guna. Asuk bagi pamung kaboni. Tisi tong ke sila gitu ba Nunggu. Bro na alung pelajar na do roy. Tam kaki ba bai tam. Tini mui song ja. phangse Bao yang tun garak chan. Tadi tu sumro dia. Entah apa ini kok. Kalau kamu ni dia mau ke mana? oke serai dong bagai rukmani amoke botoi riri kha hingke tabo kotokoi tongo kisa kolinai gana bo amo songma ke baisi songodo ang songya bo khai mui rok songna rongo angke songna ringa haipona ang bo kolinai khata anchirai no naigadi ani lipstick no naoinai thung haike mukhango phul phulina bo daily haino lipstick nukhang ke kawo nana bagoi sini mui munna naikha tai kisa buti ram jangke gari sinai ge kisa kolinai gana bono hingke tabo khe bono gari bisinai bo tikhlai sinai ta buti rok bo chan nango kisa buti si thokjago ang mangsuni tabke baisung nogo thangsinai mairo ako samai paikha hingke borok dud bo pai tilango borok hingke tabo thanglai sinai borok ko thanglai kha tata sung gari nai kele gari Nunggu tanah.
ता ते masana gari nugune tamong tongha gari makaya ni bago botsung na sugu turu kana hari gari hingkas ke hamjago ba dong sung bu thanai do loko koi besi bar ka sung thanai do aro koyek din pore kha kita okhen bai sung thang pai kha New Year ni aro phai si bolo khai celebrate khai pe yo sinaro phai to rogra wai cha phai yo